Uzungancami ungazibulali, uzungagibiseli tawula ungathethanga, uzungancami ungazibulali, uzungagibiseli tawula ungathethanga, ungeva kabuhlungu enhliziyweni yakho, ungeva kabuhlungu emoyeni wakho, kodwa siko kuphela ubomi wakho, awuthetha ngobomi bakho, ungeva kabuhlungu. Bayethe wena wembuku emoyeni wakho. Thetha. Kodwa siko kuphela Nyangelezobe. ubomi wakho, uthetha ngobomi bakho. Yeyi, wenzani? Yintoni luyicingayo? Beka loo ntambo, ucinga ukuzibulala kuza kunceda phi? Chitha ezo pilisi, dadethu, uyazazi iziphumo zazo zakusaphi. Thetha nam, mntakwethu, yintoni likutyayo? Wasangana ubuso nje, dade, yintoni likuhluphayo? Mandibe ngumntu wokugqibela oza kuncamela kuye xa bengakumamela abahlobo nosapho. Qiniseka uthethile nam phambi kokuba uzibulale. Mntakamama, thetha, ndicela ungazibulali. Thetha nam, ndizokumamela, mntakamama, yiza nali igxalaba lokukhala. Thetha nam, yintoni le ikutyayo? Qiniseka uthethile nam phambi kokuba ubomi bakho buthathe. Ndicela ungazibulali. Nam zange zandifikele ezo ngcinga, mntasekhaya. Mhla uziva ngathi awunaxabiso emva ekhaya, uhletywa nangabakhaya. Endaweni yokuzibulala, icebo khala. Khala sikuve, ukhona owakhe wadlula kule ntlungu kuyo kuqala. Futhi uyayazi, soze bade bakucaphukele bonke ekhaya. Ngaphezu koko ndiyakuthanda mna noba ingangathi awunaxabiso emva ekhaya. Thetha nam, yintoni likutyayo? Wasangana ubuso nje, yintoni le ikuhluphayo? Thetha, mntakwethu, khawuyibeke phantsi le ntambo. Dadewethu, ziza kunceda ntoni ezi pilisi uzityayo? Ndibona indlela ondijonge ngayo, noba kuthiwani izinto, noba kungathiwa ziyafana, ikhona le nto ikutyayo. Ndixolela ukumamela ukhala kunokuba xa ungekho sishiyeke sizisola sikhala. Mntakwethu, ndimamele, nomdade khawuthethe torho, uzoziva bhetele. Nditsho nakuma kukho nto ibhetele ukulala ungatyanga. Nam ndiyakwazi ungabi nanto yokutya, uphele isisu usigcwalisa ngamanzi. Nam ndiyakwazi ulala ungalelanga, uthi ubuthandazile, uthi nokuba ubungathandazanga nga abazali bakho bebengakuzalanga, ucaphukele nokuziswa emhlabeni ungaziswanga okanye ungavumanga. Into endizama uyitsho, ndiyayazi, mntakamama, kumnandanga, kodwa ingase ungenzi into ephambeneyo nam ungathethanga. Thetha nam, mntakwethu, yintoni le ikutyayo? Wasangana ubuso nje, dadewethu, yintoni likuhluphayo? Ucinga ukuzibulala kuza kunceda phi? Zobe lichiza mbongo uyandiphilisa ndini leminyaka. Uzungancami ungazibulali, uzungagibiseli tawula ungathethanga, uzungancami ungazibulali, uzungagibiseli tawula ungathethanga, ungeva kabuhlungu enhliziyweni yakho, ungeva kabuhlungu.